J'ai l'impression de voir le canon d'un fusil. On les tient. Kodja, tu descends sur la gauche avec trois hommes. Brigadier, vous allez tout droit, vous allez voir ce qui se passe là-haut. À couvert! Repliez-vous! Hé! Repliez-vous! Tirez vers les cimes! On va aller chercher du renfort! Lâchez les chiens, Kodja! اطلقوا الكلاب! هشام! تبعوا! Bonjour papa. Bonjour. Comment va ce matin papa? Ça va. Vous mêlerez? J'arrive, monsieur Hussein. Voilà, Cheikh. Merci. De rien, monsieur. T'as des nouvelles ce matin, fiston? Paraît que l'armée a accroché une bande de rebelles. Ah ben ça promet. Ils veulent se la jouer à la Viette. Gilbert Chollet a téléphoné de bon matin. Il te demande de passer chez lui avant de commencer ta journée. J'y vais. Papa, ta trousse. Oh, où vais-je la tête? Merci. À plus tard. À plus tard. Gilbert? Qui c'est? C'est docteur Lucien. Où? Qui là? Qui là? Dis donc, tu pourrais aérer un peu. Ah, Lucien, je suis content de te voir. Ouais. Tu as su pour l'expédition de Durieux? Il paraît que ça a tourné vinaigre, hein? Des cons. Allez, assieds-toi, va. Ouais, voilà ce que c'est, des andouilles. Bon, donne-moi ton pouls, tu m'as pas fait venir pour ça. Non, mais on s'en fout de ça, on s'en fout. Tu me connais, Lucien. Lucien, tu me connais. Quand je suis sur une affaire, je ne dors plus, je ne mange plus. J'ai besoin de ton avis avant de me lancer, quoi. Et puis, dans quoi tu veux te lancer? Un café, Lucien? Eh oui. Ah oui, merci Claude. Eh bien, figure-toi que le vieux Laïd s'est enfin décidé à vendre la parcelle Tigline. Pas possible. Bah oui, quoi. Tu vois, comme quoi tout arrive, hein. Non, mais qu'est-ce que tu en penses, toi, là-dessous? Écoute, le vieux Débris veut vendre. Par Esculape achète. Achète. Et pour? J'achète? Ah bon, je l'aurais fait sans hésiter. Ah, bon, mais oui, non, mais si, oui. J'achète. Non, mais tu veux acheter, oui. Non, mais voilà, il y a... Non, mais il y a ces rumeurs qui disent que toi, tu serais plutôt en train de vendre, de tout transformer en liquide. Qu'est-ce qu'il faut en penser de ces rumeurs qui disent ça? Mais c'est pas du tout ce que tu penses. Disons que j'ai besoin de liquidité pour quelque chose de terriblement important. Ah. Tu comprendras plus tard. Hein? Bon, t'as l'air bien allé, c'est pas tout ça. Non. Merci Gilbert. Hein? Mais oh, merci oui. De quoi? Eh ben... Bon, ben alors j'achète, hein. Ah oui, achète. Qu'est-ce que tu en penses? J'achète. Je m'en fous. Bon. Tout le monde vend et toi tu achètes. Eh ben, achète. Achète, achète. Eh oui, j'achète, sinon c'est lui qui va le faire. Non, mais dis donc. Oui, j'achète. Allez. Achète. Meïdi. Oui, monsieur Lucien. Meïdi. Oui, monsieur Lucien. Des nouvelles de tes petits? Tes petits? Non. Je sais pourquoi je suis venu aujourd'hui. La perdrix, elle est tombée là-bas, monsieur Lucien. Quelle perdrix? Non. Bon venu pour la perdrix. Pas spécialement. Tu es venu pour les hommes de la nuit. Écoute, Mehdi, il faut que tu me trouves 4 ou 5 hommes, des types aux bras bleus. Si possible, des frères ou des cousins pour ne pas éventer le secret. Secret? Oui, c'est secret. Mais c'est secret. C'est secret. Je donnerai 1 million à chacun d'eux pour la tête du fils de l'Aïd. Alors trouve-les-moi. Fils de l'Aïd? Oui. Des hommes de confiance. Je vous trouve 3 ou 4 ou 5 hommes des bras bleus. Oui. Pour attraper tes petits. Parfaitement. Hein? Alors trouve-les-moi, et s'ils réussissent, tu auras toi aussi non seulement 1 million, mais en plus une vache. Une vache. Une vache. Oui. Une hollandaise. Tu la choisiras toi-même. 30 litres de lait par jour, pense-y. Et le beurre et tout ça. Hein? Roussette? Ah non, pas Roussette. Tes petits comme le vent, monsieur. Et comme le vent. Est-ce que monsieur Lucien peut attraper le vent? Dis-lui de revenir, et s'il ne veut pas entendre raison, qu'il aille au diable. Je lui dirai, monsieur Lucien, s'il est tout le temps le même. هبط سلاح. هبطوا وارجع وقدام. على السلامة. واش بغيتو؟ انت هو الثبتي ولد الحاج العيد، ياك؟ انا هو الثابتي ولد الحاج العيد، وانت جبار. كيفاش عرفتني؟ نعرفك، الناس كل تعرفك. هزيت السلاح باش تحارب فرنسا، تحارب الحقرة والظلم يا اخي، هكذاك. هكذا. انت تاني هزيت السلاح. هذا السلاح تقدر تحارب به العدو. السلاح تاع الوالد هذا. نحاولوا التراب تاع الجدود، من واجبي ندافع على الشرف تاعو. غير الوالد تاعك اللي نحاولوا تراب؟ ما كاينش جزائريين نحاولهم تراب؟ كاين، بصح لو كان كل واحد هز السلاح تاعو ما لحقوش لهاد الدرجة. اسمع يا سي، واحد ما عنده الحق يتحجج باسم الثورة باش يدافع على أغراضه الشخصية وعلى مشاكله الشخصية. فهمت؟ دير الثورة وحده تولي فوضى. كاين إطار منظم يسميوه جيش التحرير الوطني. أنا وأنت رانا نحاربوا في عدو واحد يا أخي. أنا وأنت رانا نحاربوا من أجل هدف واحد ومن أجل قضية واحدة. لازم يكون منظم ومؤطر في جيش التحرير الوطني، وتجينا تعليمات من الإدارة. هذه 25 سنة حاج العيد ما يفرح، ما عيد، ما ركب الفرس تاعو، ما مشى للمقبرة، حتى البرنوس اللي نسجاتو الوالدة ما لحوش فوق كتافو. وانا كي الذيب عايش في الغابة، وما حبيتنيش نمسح العار. ما تقدرش يا الثابتي، مهما كانت عندك الشجاعة ما تقدرش. لازمك تنخرط في جيش التحرير الوطني. حق سلاح. Monsieur Durieux, j'ai vécu toute ma vie ici. Et je puis vous assurer que cette région est malade. Il y a des fermes à protéger, des familles, des lignes de communication. Alors selon vous, où va-t-on loger ces militaires avant qu'ils édifient eux-mêmes leur propre baraquement? L'école indigène? L'école indigène? Non. Oui. Qu'en penses-tu, Benabdi? Mon avis risque de déplaire, donc je préfère m'abstenir. Non, non, vas-y, dis. À mon sens, l'école fait partie intégrante de l'insertion, de l'art, à la supprimer et la transformer en caserne. Je ne crois pas que ce soit la bonne solution. Parce que je suis convaincu qu'une population instruite est une population moins tentée par la révolte. Après, c'est vous qui voyez. Moi بابا جا. السلامة بابا. يسلمك مريم. مرحبا بك. يسلمك. شو كديري مريم؟ حضر في حوايج اسماعيل. شاطرة بنتي شاطرة. زيدي هاتو. ديري لي قهوة وعيطي لخوك. اسماعيل بابا يعيط لك. بابا. اسماعيل. لاباس؟ لاباس. عيط لي؟ اقعد. واش راك تقرا؟ La guerre et la paix. تولستوي. تولستوي. نشوف. La guerre et la paix. Ça tombe bien. بصحتك بابا. سلمك. مريم. واش راهم يقولوا في البلاد؟ الناس كامل تهضر على الثورة. ثورة هذيك الكمشة تاع الذر اللي قتلوا في خاوتهم تسميها ثورة. حابين يحرروا الجزائر. باش يحرروا؟ بالشي اللي عندهم، بعرقهم، بدمهم. حابين يبنيو عالم جديد. Des paroles tout ça. نضرب الهواء فارغة. عرف بلي فرنسا قررت تغرق المدارس. بغات تحولها les casernes، ما قدرتش نمنعهم. علاش؟ خلي يديروا واش بغاو. البلاد كاملة حترجع كازيرنا. هاك اقرا شوف. La révolution a des raisons rationnelles, s'inscrivant intimement dans ses buts de guerre en ordonnant de détruire ces tristes bâtisses, appelées écoles. Paravent prude, derrière lesquels se cachent les hypocrites intentions des colonialistes. L'ALN détruit donc ce mythe de bienfaisance de l'ordre imposé avec lequel le compromis n'est plus possible. جبت هذه. امي يوزعوا فيهم برا، الناس كل عندهم. جبتها لي لداري. طيش عليك. طيش عليك. ما نقدروش ما نتاثروش بهذا الكلام. كمل هاني نسمع. بغيت نقول يا بابا ما نقدروش نهتموا بالقيم والمبادئ اللي تعجبنا عند جون جاك روسو ومونتسكيو، الأسس الموجودة في ميثاق الأمم المتحدة. الواحد ما يقدرش يتجاهل مقالات أونري علاق في جريدة Alger Républicain. اسكت! تربية أمك. هي نفرضوا القيم اللي ذكرتها تكون مغرية، نفرضوا. تقدر تنكر بلي كاين بعض المسائل اللي تفرض نفسها قدام ثورة اللي ما عرفتش تقيم الإمكانيات نتاعها والإمكانيات نتاع الخصم، تحطمت قدام الجيش الفرنساوي. درت الحرب أنا مع فرنسا، تعرف هذا الشيء. J'ai pu alors mesurer la puissance de l'armée française, commandée par des généraux dont les noms sont comme des notes de clairon, et dans les ordres précipités des régiments, dans des charges héroïques. La France, C'était des élites à l'intelligence pétillante, des bibliothèques innombrables, une industrie performante, des champs cultivés. La France était tout ça. Et bien d'autres merveilles encore. Et l'Algérie والجزائر هاد البلاد تاريخه مبادئه لغاته دينه ولا بغاونا نذوبوا في هذه المنظومة المثالية اللي وهمتنا بها فرنسا. La voie française est la seule et unique susceptible de conduire vers la véritable émancipation. هذا الجيل لازم يمحي كل الهزائم المحفورة في عظامه ويزعزع كل المخلفات تاع القرون الوسطى. الهزائم عندها دايما أسباب موضوعية. التقلبات القطعية أحيانا لا تمر إلا بالتمرد. التمرد هو اللي يديكم الواد. Tu raisonnes toujours avec ton cœur. Le jour où tu comprendras que les questions relatives à la mort et à la vie des hommes لابد تعالجها بمخك مش بالعاطفة وبالحكمة. هذاك النهار on pourra poursuivre notre conversation. تفضل. سامحين. ولدي لاباس؟ اهلا تبتي، واش راك؟ خيرات. زدت هنا؟ زدت هنا، بابا زاد هنا، جدو جد جدو، واليوم راهي تاع لوسيان طبيب. يقولوا بلي الحاج العيد باباك هو اللي باع له عام الروز. هذا واش راهم يحكيو، ما باعلوش، دوها له بالحيله. Bonjour maître. Bonjour docteur. شو الشطرمية؟ راني نشوف فيها. امشي خلينا نشوف واش صرا. امشي. غير الخير، واش كاين؟ جاو يحزوا لك الارض. علاه؟ ما خلصش. واش اللي ما خلصش؟ 3 سنين ما خلصش. بصح مسيو لوسي على بالو بلي الارض سلام ما مدتش سبا، راهي ارض بور. انا خاطيني، ها هو الجدرمية وهضر معاهم. وها الحجز، امر من الحجز، يا تخلص يا يدوها لك يدخل الحبس. شنو بابا الحبس؟ دخل الحبس. دخل الحبس. ما خلصش. ما خلصش. ما كفاش مسيو لوسيان دانا الدنيا كاملة، دا ارض الجدود، دا الارض هذيك، دا الديار هذوك، دا الرقعة هذيك. لقات كمشه ارض تاكلوا منها ونسقاتوا منها، عايشين بها. حاب يزيد يخرجنا مسيو لوسيان تاعك، ما نخلصوش ما نبدوش، سمعت؟ واذا حاب مسيو لوسيان يدخلني الحبس، يدخلني الحبس، يدخلني الحبس. روح عيط لامك، روح عيط لامك، امشي ازرب. واش نبدل لوسيان؟ ما خلى لي والو لوسيان، دا كلش، دا الحرث، دا البلاد، دانا بكل، خلانا عرايه. واش نبدلو؟ يلا. يلا روح ارواحي ازربي. دخلني الحبس، دخلني الحبس. ارواحي قلت لك، يلا قلت لك ازربي. مشيت، امشي امشي قدامي قدامي. قلت لك امشي قدامي، امشي قدامي، امشي. دخلني الحبس. هاي c'est ma femme، مديها لك. اذا حاب بدك ال moustache تزيد نحيهم لك وندهم لك. اديها. Prends tout. Quoi? Laïd, c'est la loi. Fallait me rembourser avant. Qu'est-ce que tu veux de plus? Tu as tout pris, Lucien. Ce que je veux? La terre. La terre. La terre n'appartient à personne. Elle appartient à Dieu. Tiens, prends-la. Allez. النكار، يا الخداع، والله ما راني قاعدة معاك دقيقة. اليوم نروح لدار والديا. سامحيني يا رحمة. شتي ولا حلا؟ واش راح نديرو هنا؟ ودارنا نحرقها نريبها وما نديها لهمش. فهمتي؟ اروح بني اروح. هاد الوثائق خبيهم في قلبك، حافظ عليهم مليح حتى نهار تكبر بني. عمرك ولا تنسى واش داروا فينا. ما تنساش بني، ما تنساش خلاص. جابتي هذي واش؟ أ هذي واش؟ B هذي واش؟ C جابتي رقص منيح شوية عليك يا جلال. خرجوا البقر. كيفاش؟ ما تحرقوش قبل ما تخرجوا البقر. خرج خرج. جلال. انا نخليكم هنا، نمشي نشوف الولد راهو تعبان شوية. يا بويا رايح يبرد الحال، دي خشبتي معاك. جماعة سلامة وليدي، سلامة وليدي، سلامة سلامة حبيبي، سلامة. مرحبا لاباس حاج، واش راك يا وليدي؟ لاباس. واش راك؟ واش راك؟ انت بخير؟ الحمد لله وليدي. خاوتي لاباس. الحمد لله. هذا انت بويا؟ خيرات تحرقت. الليلة هذه كنت بات هنا. بويا ما نقدرش نبات، لازم نمشي. Des hordes de hors-la-loi, aidées par des bandes étrangères, ont brûlé 4 fermes dans le Constantinois. Les fermiers ont été évacués en attendant les renforts de l'armée. Je vous dis qu'il faut y aller. Voyons, c'est bon. Il faut leur rentrer dedans, mon de nom. Et c'est pas comme ça. Oui, il y a peut-être raison. C'est Paris qui va faire la différence, comme d'habitude. En neurasthénie quotidienne. Il y en a qui en profitent pour devenir des vedettes. Baudouin. Qu'est-ce qu'il y a, Bouvray? Ferme-la. Hein? Les gars, à l'entraînement. Hop là, on y va. Pas que ça à foutre à écouter leurs conneries, moi. Allez, salam. Martine. À boire et à le reboire. À boire et à reboire. Nique ta séturtune. يا حمار حلوجي. Smith le taciturne. Exactement. Assis-toi. Oui, c'est ça. Elle est où, Martine? Salut, Lucien. Salut, les amis. Alors, vous parliez de quoi? À ton avis. T'as vu? Ah, ça, j'ai lu. Tu as vu ça? Ils cherchent la guerre ou quoi? Moi, je dis qu'ils devraient nous laisser la diriger, cette guerre, nous qui connaissons bien les Arabes. Moi, je vous dis que ça va mal finir, parce que les ratons, c'est des sournois. T'as remarqué? Ils ont un petit truc dans les yeux qui continue à te mettre en rogne. On leur a offert l'intégration. Hein. L'intégration quoi? Et ils l'ont refusé. Quand je dis ils, je pense surtout aux crapules qu'ils écoutent, là, les petits Staline de poche. Oh! Qu'est-ce que c'est l'intégration? Moi, j'aime pas les mots qui se terminent pas comme les autres. Ils ont tout fait de les interpréter à leur manière. Quand je vous disais que vous n'avez rien compris. C'est une question mille fois plus importante. Ça touche quelque chose de plus sacré. Bon, t'écoutes alors, raconte. Vas-y-le, enfin. La dignité. La dignité. Ils n'ont qu'à être dignes jusqu'à en crever. Qu'est-ce qui les empêche? Justement, ils en crèvent. Ils ont fini par comprendre qu'il leur manquait quelque chose d'essentiel. Être algérien. Et croyez-moi, ils supporteront avec beaucoup de patience la crève du napalm et de la guillotine. Parce que le chemin de la dignité passe par là. Et c'est pour ça d'ailleurs que je pense que l'Algérie française est foutue. Nous avons face à nous des gens obsédés par une idée, passez-moi l'expression, innombrable et luxuriante. Il n'y a qu'un seul moyen de l'extirper à jamais. C'est de les tuer tous. Diable. Le gouvernement ne nous donnera jamais les moyens. Et vous le feriez? T'exagères, hein? Les tuer tous, c'est un peu difficile, non? Un peu, quoi. Il faudrait préserver un échantillon utile. Écoute, Jeannot, je réfléchissais à ce que tu disais. Je suppose qu'un commissaire politique Fell parle exactement comme toi. Si désormais, je te vois te pointer chez moi, je casserai ta petite gueule de tante. Bravo. Ouais, bravo. Là, tu y es arrivé sur clou, là. Nous avons une armée de cons. Ils feront rien, ils n'en ont rien à foutre. Ils sont de l'autre côté de la Méditerranée, là-bas. Bien au chaud, peinard, tranquille. Monsieur Lucien, ça fait 2 heures qu'il aurait dû être ici. Mais qui? Mais papa! Je sais pas. Mais c'est comme ça. Papa! Papa! Papa, ça va? T'es pas blessé? Si. Jean-Claude, une seconde. Qu'est-ce qu'il y a? Ça va? Il est blessé. Papa, qu'est-ce qu'il y a? Merci. Merci pour vous. Martine, va lui chercher un verre d'eau. Un peu rapide. Mais bon, ça va aller. Accouche. Je les ai vus. Mais t'as vu qui? Mais qui? Raconte! Qu'est-ce qui s'est passé, Cassandre? J'étais dehors. Vas-y, bois un coup et raconte, hein. Allez. Seul à la ferme, du bruit. Et qu'est-ce que je vois? Un groupe de militaires qui se rapproche. Je les regarde, je me dis, oh là là, c'est pas des uniformes de chez nous, ça. Des gars qui voudraient avoir l'air de militaires, mais qui arrivent moitié-moitié. Hein. Oh, oh, la maréchaussée, là, mais qu'est-ce que vous foutez, là? Dégagez de mon champ! Mais vous piétinez le blé, là! Mais c'est pas vrai, ça! C'est pas possible! Allez, dégagez! Oh! Tiens, Cassandre, tu es seul? On se connaît? Oui. Oh, c'est pas des gars de chez nous, ça. Et vous êtes pas des soldats de chez nous? Vous êtes qui? Les Fels. Les Fels? Tu as vu les Fels? Et qu'est-ce qui s'est passé? Comment tu t'en es sorti? Qu'est-ce que vous voulez? Hein? Du pèse? Non, non. Juste un peu de café. Du café? Vous voulez du café? Ouais. C'est bien plat. Amar. هاك. Il est bon. Ouais. Père Cassandre, on sait tous que tu es un vieux bougre. On va pas te faire de mal. Monsieur, le vieux bougre, il est encore solide. Le vieux bougre, il paie ses faits là à peine 20 francs moins que les autres, là, les gros. Et il fait pas de politique. Il va jamais chez l'administrateur. Et même la fois où le sous-préfet est venu, eh ben, il a refusé d'aller le saluer. Hein, alors? Quelle prouesse. Un grand exploit. Et 45. C'est pas de ma faute à moi si j'étais assez tif à ce moment-là. Voilà. Mais Qu'est-ce que c'est, ça? C'est pour le café. Vas-y, prends-les, monsieur. À bientôt. Père Kassom? Oui. À bientôt. Oui. Le billet du Fel. Il a payé ses cafés. Martine, encadre-le et rapporte-le-moi. C'est pour pas perdre le souvenir. On va leur préparer une petite surprise. C'est ça, ils vont t'attendre en chantant Seran, ne vois-tu rien venir? اليوم طلبت من ثابتي يجمعكم باش نبقيكم على خير. الثورة تسحقني في مكان آخر. راح يخلفني على القيادة الثابتي. يكونوا معك الشجعان كعرير، حبس مت كعرير. الله يبارك. جلاب ولد الوراس، عمر مناضل كبير، عبد الوهاب من الصحراء، ورجة سبعة من السبوعة خاوتنا القبايل، نايلي رد بالك على عينك الأخرى إن شاء الله، حريز يا حريز شاطر كيما نعرفك، خفيف وظريف، دحو نشفى كيما اليوم النهار اللي جيت فيه من وهران. هذه هي الجزائر، الشمال الجنوب الشرق والغرب. سي جبار، راني كلفت مجموعة باش ترافقك لمركز القيادة في الأوراس. جلاب. نعم بجنود. ما نوصيكش تحمي حتى بروحك. جماعة نروح. بقوا على خير يا جماعة. ربي يكون معك. على خير. عليكم مرحبا. Algérie française, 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 Algérie française. Allez, venez, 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 venez tous. Algérie. Tu sais préparer leur gilet général. Il faut frapper pendant qu'ils sont encore dans leur gourbi, là. Les armes, le bidonville. C'est là-bas qu'ils sont. C'est de là qu'ils déferleront. Ouais, c'est ça. Ouais. Donnez-leur des armes, nom de Dieu. Maintenant. Il faut agir. Maintenant. Mais uniquement à ceux qui accepteront de faire partie des groupes territoriaux que je constitue à l'instant. Prenez place. Nous vous écoutons. J'ai l'intime conviction que le FLN prépare une attaque généralisée. Vous êtes en train de me dire que c'est la population qui va nous attaquer, c'est ça? Est-il possible de connaître avec plus de précision combien, comment et quand? Personne n'était en mesure de le préciser. Le pire peut arriver, d'un moment à l'autre. Est-il encore temps d'arrêter le mouvement? Monsieur, nous avons besoin de renforts. À partir du 21 août midi, l'ensemble des pouvoirs civils et militaires seront exercées par le colonel Christian Danville. C'est-à-dire moi-même. Vous n'avez pas le droit, colonel. C'est une plaisanterie. Vous ne pouvez pas nous dessaisir de nos pouvoirs. Nous sommes des élus. Absolument. Je peux ajouter que si nous sommes ici, c'est pour rétablir l'ordre. C'est-à-dire l'arrestation des coupables, leur interrogatoire, leur jugement et leur châtiment exemplaire. Oui, c'est ça. Et voici l'ordre de mission qui me donne toute prérogative. Je ne vous attendrai pas pour ça, colonel. Je ne reste pas une minute de plus. C'est Lucien, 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 non, non, Lucien, Lucien, on a besoin de toi, là. Alors si je reste, mes amis, c'est pour vous. Et vous, colonel Danville, tenez, nos doléances correspondant à tout notre travail d'élu. Quand vous les aurez lus, vous saurez à qui vous avez affaire et dans quel pays vous êtes. Bravo. Messieurs, je ne crois pas personnellement à l'efficacité d'une violence aveugle. Attendez. Tiens, montre-lui. Colonel. Alors, hein? C'est quoi ces noms? Tous ceux que vous n'avez jamais voulu mettre hors d'état de nuire. Ceux qui maintenant investissent nos maisons avec leurs sbires. Silence, vos gueules! Oh! Oh! Ouais! Ah, monsieur Durieux! S'il vous plaît. Messieurs, le FLN est en train de réussir. Par votre faute, le 20 août va devenir le début de la guerre d'Algérie. Oui! Mais ça n'a rien à voir avec notre situation, monsieur l'administrateur. Mais c'est tout en plus une rébellion. Décidément, on n'est pas aidé, ni par l'armée française, ni par l'administration. Félicitations, messieurs. Vous venez d'offrir au FLN toute une population. Au revoir, monsieur l'administrateur. Bon débarras. Ils veulent pas exposer leurs soldats. Alors on risque pas, on risque rien. Parce que dans toutes les fermes, ils sont aussi envoyés des soldats, partout. C'est la rébellion. Vous avez fait appel à l'armée, l'armée va résoudre ce problème. Nous sommes avec vous, colonel, au Borge. Alors oui, au Borge. Combien sont-ils là-dedans? Ils sont 200 ou 300. Il va falloir y aller. On y va. Regroupez-les-moi. Allez, allez, allez. Attention là. Allez là, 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 là. Allez, à genoux par terre. Allez, dégage. Petit. Allez, fous le camp. À genoux. Les mains sur la tête. Saloperie. À genoux. Allez. Mets-toi à genoux. Voilà. Mets-toi à genoux. Hey. À genoux par terre. Allez. À gauche. Allez. Vas-y. ينعل والديكم. انا يا تاع السينما. Qu'est-ce que tu fous? Allez, debout. À droite. À droite. Tiens, Morlanguy soi-même. Quel bon vent. On se casse. Allez. Allez, allez. Tout le monde dans le camion. Allez, rapidement. حريز موقع تحت توج مال. اطلق فهد فهد وين جا؟ ما تبص والو. لاباس الحمد لله. هزوا انت. الحمد لله. هزوا هزوا ليلي هز الطفل هذيك ورجعوا مليح. وتكسر الكاس طرطق في يدك. طرطقه بعيد. بعيدة. أول لقينا عندها معلومات وين نطيش في الموتى. تعرف وين؟ هنا. لحقنا تشوف. هواري قادر عايز حبزك. علاش ما فهمتهمش؟ ما خلاوناش العسكر ندفنوهم. بويا وراه. حوسنا عليه هنا ما كانش. بالك العسكر الفرنسيس داو. حريز. نعم. وين راه ثبتي؟ ثبتي ثبتي. جماعة راهم يقولوا بلي راهو كاين حركي الفوق. حركي؟ ايه. وحدو؟ جاي وحدو وراه حاب ينضم لينا. تروح تفتشو وحقق معاه، هاني لاحق. صح. اقعد اهدر. راني جيت باش نطلع للجبل مع خاوتي. حبيت تطلع للجبل مع خاوتك؟ هذا وين؟ علاه؟ علاه الموت في سبيل الله عنده وقت؟ كاش واحد يعرف هذا السيد؟ انا هاد الخليقة ما شفتهاش الكل يعني. كرار، انت اللي تعرف بوردية تاع شمال افريقيا، تلاقيت هذا السيد؟ عمري ما شفتو ابويا. وجبت معاك؟ جبت معايا هذا الكتاب. لقينا عنده غير هذا الكتاب. تاعش هذا؟ فيه les codes. فيه les codes تاع les transmissions françaises. قلت انا بالك يفيدكم. اسمع، احنا مادام السلاح في يدينا وال pataugeoise لابسينو والبلاد هذه نعرفوها مليح. كتاب خليه للرومي اللي اسكت اسكت انت ما تسكتش. اسمع، انا ما يهمنيش نسمع واش راهم يقولوا في الراديو. على بالي واش راهم يديروا كل يوم، واش راهم ياكلوا، واش راهم يكتبوا في البراوات اللي مواليهم. على بالي قداه من خاينه كاين معاهم. بصح قادر تعاوننا خير من هذا الكتاب. راني مستعد، راني واجد. بغيتك دير les plans بالتدقيق، تسجل فيه كلش، ما تنسى حتى حاجة. شوف قداه من حجره كاينه في الصورة تاع الكازيرنا تكتبها لي. راك هاي الكازيرنا نتاعنا. هذه هي. هذه هي. دوك تمشي وحدك. روح. روح. وانتم تبعوني. حنا نقعدوا هنا، تمشي وحدك. ومن بعد؟ من بعد غدوة في الليل تلاقاو هنا جوايه 9، 9:30. 9:30. 9:30 تاع الليل. 9:30. روح. روح. هي صح. اسمع، باش تلحق لينا كلمة السر نجاح. نجاح. شفالها مليح. شفالها ما نساهاش. نجاح. روح ربي يحفظك ولا جيت صافي. هي صح. عمر ما تحركش منا، كاش ما يكون على بالك وين رانا. روح متهني. حريز. بويا. وقتاش يجيو؟ قريب. لو كان يكون غير شوية نحكمو محليين. بلا ما تجاوش. اسكت عليا. 5 5 5. حط سلاح، حط سلاح، حط سلاح، حط سلاح، حط سلاح. نحو سالم. سلاح. سلاح، روح من قدم. كتفوهم. نوض انت قاعد قاعد. حبيت تطلع للجبل؟ ها دوك تطلع للجبل. ابويا ابويا ما تقتلوناش، رانا خوتكم ابويا ما تقتلوناش. خوتنا نايلي. نعم. دي النمس والازهر، ديهم معاك على طريق الجبل ونتلاقاو في المركز. ازهر، نمس. هاي هبتي. خليني نقضي على هاد الحلال. مازال حتى نعرفوا شكون اللي بعثهم. هيا تحرك. واش ما حكاو؟ يكذبوا كيف civil. فتشتوهم؟ ايه. واش لقيتو؟ ايه، les chargeurs، les grenades، les menottes، المواس، حتى الدراهم. جماعة جايين معملين. شكون اللي خلصكم؟ المايدي. شكون؟ المايدي. عاود لي واش قلت، خليهم يسمعوا. المايدي يا بويا. بالصوت زيد. المايدي يا بويا. المايدي خاين. كمل. وقال بلي نعطيكم 200,000 الواحد باش نجيبو كواطك وراسك. وراسي انا. كمل. وقال لنا كي تجيبوه ومن بعد يكملنا بقية الدراهم. هاو كان معايا حكيم شاهد. صح ابويا، صح. واش راه يقول؟ 3 مرات كنا رايحين نحكموك وما حلفناش الحظ. الهضرة هذه لازم تقعد بيناتنا، حتى كلمة ما تخرج لبرا. غدوة إن شاء الله جلاب ولا رجع من الوراس حي ما يلزمش يعرف بلي بابا خاين، وحتى واحد ما يمس حتى شعرة من راس بابا جلاب. نتفاهموا؟ المايدي ولا يلزم يموت، ما يموتش بيدينا، يموت بيدين الرومي. على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم. المايدي اسمعني مليح، لازمنا نروحو للصبيحة. صبيحة؟ واش تروحو ديرو في صبيحة؟ كيف ما يخصكم؟ لازمنا واحد يعرف المدينة مليح. وعلاش؟ مايدي عندك قفة؟ كاينة هي. نعم. لا لا لا، احكي عادي ما تخافش. تمشي تمشي. تمشى، ما بقاش وقت. Papa? Oui. Viens voir. J'arrive, j'arrive. Qu'est-ce qui se passe? C'est pas ton commis de la ferme, regarde. Mehdi? Mehdi? T'es sourd ou quoi? Qu'est-ce qu'il fait? Qu'est-ce qui se passe? Je suis entièrement d'accord. On n'est pas assez nombreux quand même, il faut qu'on ait un minimum de... On se regroupe. Bergégan, mon ami. على بالي. مهدي، خف الميت، خف، اجري الميت، اجري. هيا هيا الميت، اجري، روح روح، اجري، روح روح روح، هيا هيا. اجري الميت، احبس احبس، ادخل. اجري يا ميت. ايش بيك؟ Vite, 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 vite! Je t'avais dit que c'était lui. Hein? Oh, ça va, ça va. Mais t'écoutes jamais rien, hein? رجال حضري. كنا نتكلوا على ربي. ان شاء الله نفتحوا. اضرب طلع فوق. المجموعة تاعكم كيف لك؟ هيا تحرك، اتفادى تبعنا، ربي يعاونكم. مالك؟ قدام حفرة درتها ميلود. 20 حفرة. شكاية مازال عندك؟ مازال عندي. زيد عمر زيد. صح. Ces salopards sont bien retranchés. Reculez! On va pas faire des bonhommes bêtement. Repliez! مش خايع. نيلي. يا خويا يلا. Feu! Couvrez-nous! Planquez-vous! J'ai les repliés et ramassez les blessés. ولي ولي. كعرار ورجع. لازم واحد ما يتحرك، ما يقرصوش. التعليمات واضحة، يتكشفوا. الله أكبر الله الله أكبر. Épervier rouge, dizaine blanc, environ 1000 mètres au sud de la grotte, plan ouest de l'ouest. اسمع عمرك، المجموعة تاعك الموقع اللي تفاهمنا عليه، اشتبك معهم، بي روحك يكون تحرك، هم رايحين يتبعوك، كي يتبعوك احنا نخرج لهم نضرب بهم في الهرب، متفاهمين؟ فاهمين. هيا تحرك. جمال روح روح روح، ازرب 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 ازرب، هيا هيا ازرب هيا. سلاح هيا تحرك. الارض الارض ما تحركش، الارض. هيا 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 هيا. كارل تولي. اسمع، ما تقول حتى واحد باللي تقست. كارل هاي نيلي، تحركوا. Vous êtes bien Louise, n'est-ce pas? Oui, c'est moi. Bonjour, colonel. Bonjour. Nous attendions. Entrez. On m'a beaucoup parlé de vous. Ah oui? Oui. Ah. Le colonel. Bonjour, colonel. Bonjour. Asseyez-vous. Messieurs. Bonjour. Alors, colonel, cet accrochage? Laissez-le d'abord s'asseoir. Ils se sont bien battus. On en a eu quelques-uns, mais le gros de la troupe s'est volatilisé comme par enchantement. Le diable sait comment. Ce n'est pas la faute de vos hommes, hein, colonel. Ce n'est que partie remise. Toujours remise. Merci. C'est extraordinaire. Mais est-ce qu'il n'aurait pas des fois osé se glisser à la faveur de la nuit à Sbiha? Parce que c'est justement l'endroit qu'on soupçonnerait le moins. D'après les renseignements, leur chef serait mort. T'es petit. Vous m'excuserez, mais je n'en crois rien. Si j'ai bien compris, colonel, vous n'allez pas retrouver son cadavre. Depuis plusieurs mois, j'essaie de l'avoir. Tous mes espions ont été impuissants à retrouver sa piste. J'annoncerai sa mort lorsque j'en aurai la certitude absolue. On finira par nous dire, laissez-leur leur pays, foutez le camp, allez, dehors. Ce pays est le nôtre. C'est nous qui avons tout fait ici. Lorsque nos parents se sont installés dans cette région du pays, il n'y avait que misère, épidémie, presque aucune culture. Nous avons apporté l'eau courante, l'hygiène, l'école, et beaucoup soutiennent que nous ne sommes que des exploiteurs sans foi ni loi. Écoutez, moi, messieurs, je suis ici en service commandé. Tout ce que je peux vous dire, c'est qu'en face de nous, il y a des hommes décidés qui savent ce qu'ils veulent. Excusez-moi, colonel, mais des idées comme les vôtres sont aussi dangereuses que celles de ce triste sire de Durieux. Vous êtes là pour casser la rébellion. Alors faites-le, complètement, sans état d'âme. Et laissez le reste à ceux qui connaissent mieux que vous ce pays. C'est pas le porte-flingue qui pose problème. C'est le cordon ombilical qui le lie à la foule. C'est à cause de tout cela que l'insurrection algérienne est une centrale d'énergie, un séisme. Oui, ah oui, vous pouvez tuer ça et là un dirigeant, détruire une bande, mais ça ne changera rien. Nous avons bien compris. Il est vain d'espérer le succès quand on estime que les raisons de l'ennemi sont peu ou prou légitimes. De là à composer avec lui... Messieurs, bonsoir. Bonsoir, colonel. Louise, il faudra qu'on parle. اسمعوني يا الخاوة، انا راني رايح نبدا نحكي لكم البايقه اللي دارها فيا خويا. بس يا جماعه بصح قدام لا نحكي لكم راه لازمنا نشارطوا. انا راني نشتي كي نعود نهدر سكات، واللي قاطعني راني نحلو كرطوشه تاع موزير. واش النايلي؟ انا عم ابويا. واش راك تحكي لهم؟ راني نعاود عليهم في البايقه اللي دارها فيا خويا. بصح راني شرطت فيهم في الاول. راني قلت لهم انا نحكي وانتم سكات، واللي قاطعني راني نحلو كرطوشه تاع موزير اللي يهدر. خلاص راك معانا؟ خلاص الله يربح. تفضل. هذه قال لك كان يا مكان في قديم زمان، كان كاين مليك بن مليك، والمليك ربي سبحانه. نايلي راح تحكي لنا على اخوك ولا حكايه الف ليله وليله؟ انا نحوسك باه تبدا تفاوت كرطوشه تاع مزير تعطيها لي درك. يا فتاح يا رزاق يا عليم يا كريم اعطيني الكرطوشه. شوف حلو هات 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 زيدك. هياك هاك. الله هذه ندسوها للقيرات الكبار. درك نقدر نحكي لك البايقه نتاع خويا. هذه عندها واحد 3 شهور خارجين وهاهم معايا دحو. هاو شاهد، ويا اخي يقول لك اللي ما عنده شاهد كذاب. مالا هات كرتوشات. استنى استنى. انت تعرف الكذاب وانا نعرف الكرتوش. يا ولد تنك على انت ثاني. ما خويا دبر راسك، انا قلت لك ما تحدثش. هاك سي. وهذه الزوجة جبتها الروح. لا لا، اليوم تعود مرزوقة ان شاء الله. قلت لك الحكاية، كنا خارجين انا ودحو، بانت لنا البيت من هنا، قلت له دحو هذه البيت اللي نشربوا فيها القهوة ان شاء الله. قبلنا عند البيت واحد الشيخ نلقاوه يترعد، هدر معاه دحو. واش قلت له دحو نار؟ ها قول قول برا. عليك بلا مان. قال له دحو الحاج انت كيما هكا قبل خاوتك، انت شايفنا خارجين من الجبل، ما تقولش هذول راهم دايخين على قهوة، والله راهم خوايا يحوسوا على الكسرة، والله راهم قواب الماء. قالنا يا ولاتي عندك هو قر. قالنا ولاتي انا راني نهار اللي نشوف اللبسه نتاع العسكر راه ينشف ريقي ويحكمني الماء في الركايب، راني ما نطيق لا نتقدم لا نتوخر، وراني ما نطيقش نشوف العسكر خاوتي راني نخاف منهم، وانتم ما قربوا. قال لي احنا من اللي طلع علينا دحو. قال لي من اللي طلع علينا كي وجه النحس، قال لي ما شفنا ربح، وقال لي راه عينو شينا. قلت له الحاج ودحو ذا راك تعرفو انت والله ما تعرفوش، والله راك تحكي وخلاص. داير قال لي دحو انا، قال لي طير الشر ما نعرفوش. وانا نغزر في صاحبي، قلت له الحق دحو هذا داير غشينا، داير غير كحلة. قربوا مرحبا، جينا داخلين للبيت نلقى خويا هذاك الطفل، شوف من اللي جا وهو كي القراب. ومن بعد بدا يكورج فيا الطفل الحق، قال لي راه الطالب من اللي راح المكة راه شاف لك منام. انا يا استبشرت خير الواقع، قلت ربي يمد لك وينحلك وما يسكر باب يفتح 10. قلت له شاف لي منام؟ قال لي راه شافك راك في عود اخضر. قلت له هذا حمار. عود اخضر. قلت له والله يا العود الاخضر هذا غتعود لاجيب تاع فرانسيس مديني الحبس، والله راه يعني يعدموني والله يا وانت اسرع. قال لي يا ودي وبيك راه مات الحق، كان شاد روحه وصابر ونهارات العزا كان واقف. وش من عزا بوي مات قدام لا يتعزى، والله عزاوكم قدام لا يموت، ولا وش من عزا؟ قال لي العزا نتاع اما. وانا هنايا مع رعادة وفشلة وجيت في الارض وجاتني في الازوج، واللي حب ميمتو لا من لم. لحق لي الازوج ما راح لي شاهد العقل. المهم قلت لك دخت الفطنة اللي تجيبني تلقاني شاد وشد تاع ما في صحيح، شاد والقبط هذا هكا الخياط، وهكا على الشواي، وهكا على سيدي زرزو، وهكا على سيدي عقبه. تفشيت فيه زين، تفشيت فيه ما خليت له حتى بلاصة ما ضربتهاش. وهاني معاك. تفضل النايلي. مالا تعطيني كرطوش. تستاهلها تستاهلها المكوي في العرقوب. حمام المكسور يطيح على البرج الخالي. Oui. Colonel, Monsieur Benabdi est là. Fais-le entrer. تفضل. Monsieur Benabdi, je vous ai demandé de venir pour... J'ai reçu votre convocation, colonel. Non, j'ai dit que je vous avais prié de venir. Bien, je suis là. Puis-je vous poser une question? Faites. Pensez-vous être toujours crédible aux yeux de vos coreligionnaires? Avant le 8 mai 45, j'étais un intermédiaire. Mon rôle, ou du moins j'ai tout fait pour qu'il en soit ainsi, a consisté à défendre les miens contre la rapacité des colons, tout en préservant bien sûr les intérêts essentiels de la France. Je ne pouvais le faire qu'à l'intérieur du système. Après la tragédie de 45, je suis devenu un supplétif. Les gens maintenant affirment que je suis un traître. Vous y allez fort. Sans questionner, je réponds. Attendez. La liberté comme le bien-être ne s'octroie pas, monsieur le délégué. Il se gagne. Si un jour, ce qu'à Dieu ne plaise, vous deviez quitter l'Algérie, vos enfants, ils parleront de votre passage ici comme d'un épisode de votre vocation romantique et civilisatrice. Ils n'évoqueront peut-être jamais le revers de la médaille. L'histoire, écrite alors par vos historiens, leur cachera le drame fait de terreur et de honte de ceux de ma race qui ont été vos collaborateurs, j'allais dire vos victimes. Nos enfants, eux, parlent déjà autrement. Eh ben, je me suis laissé dire que justement votre fils... Mon fils a 20 ans. Il vit les illusions et les rêves des garçons de son âge. Il parle. Il parle et il s'agit de beaucoup. Vous voyez, votre chemin est original, monsieur le délégué, mais je pense que tôt ou tard, il vous mènera au front. Au front? Au front. Au FLN. Toute ma vie, j'ai cru en la France. Je l'ai servi avec loyauté. Je continuerai. J'ai un passé tricolore très rempli. D'après les renseignements que j'ai sous les yeux, vous avez eu quand même quelques contacts, récemment, avec le FLN. Vous allez sans doute me dire que si vous avez pris langue avec le maquis, c'est parce que vos affaires n'étaient pas en ordre et que vous risquiez d'être assassiné à tout moment. Et ces explications vous auraient-elles suffi? La réalité de ce beau temps est différente. Difficile pour un père de voir son fils aîné marcher droit vers l'abîme, les yeux fermés, jalonnant son chemin de gestes de mépris envers l'homme qui lui a donné le jour. Mon fils ne sait pas ce qu'il attend. Puis-je vous demander quelque chose? Faites. C'est mon imbécile de fils venait à commettre une erreur. Rappelez-vous alors que ses ancêtres, son grand-père, son oncle, son père, ont versé leur sang pour la France. هذا ماما. نحي لهم الرباط. واش قالوا؟ ما حبوش يقروا. قربوا. قدموا. واش راكم ديروا هنا؟ جينا باش نجاهدوا معاكم. جيتوا باش تجاهدوا؟ كيفاش لحقتوا هنا؟ طلعنا للجبل وبقينا نمشيو حتى لحكمونا جماعتكم وجابونا لعندكم. شكون ورا لكم الطريق؟ حتى واحد، جينا وحدنا. منين جيتوا؟ قسنطينة. انت وين تسكن؟ صبيحة. صبيحة. واسمك؟ اسماعيل. اسماعيل كيفاه؟ اسماعيل كيفاش؟ اسماعيل بن عبدي. اسماعيل بن عبدي ولد العياشي؟ لا لا لا، هذا ولد جاب الله القايد. وكيفاش تلاقيتو؟ قراو مع بعضنا. ولد القايد جا مع صاحبه باش يطلع للجبل. باباك اللي بعثك؟ لا لا لا, لا مش بابا اللي بعثني. انا جينا وحدنا ورانا هنا. الحاجة اللي تحتاجوها نقدروا نعاونوكم في كل شيء. جينا باش نجاهدوا. اللي حاب يطلع يجاهد في الجبل يفوت عن طريق النظام، هو اللي يحقق معاه ويطلعه. بس احنا من انتوما راح نكلفكم بعملية، واحد منكم يمشي للبلاد يدير العملية وصاحبه يقعد هنا، ولا ظهر خاين صاحبه اللي يسلك. شكون فيكم اللي يروح؟ أنا. تتفاهموا بيناتكم. السلام عليكم. سلام. حسب المعلومات اللي عندنا الخاين راه في ال bâtiment هذه درك يخرج. شكون انت؟ ما تقلقش، دوك تعرفوا غير هو اللي لابس طربوش احمر قد مليح وقرص عليه بزوز على صدر سقد وهرب. كي تكون بعيد راح تلقى ليه حماك. ربي يسهل. وين bâtiment؟ اسماعيل، واش راك دير اسماعيل؟ Qu'est-ce que tu fais mon fils؟ اسماعيل. هيا القسنطيني. ها؟ نوض. نوض نوض. أروح صباطك. أروح ما تخافش. راح تديني. ما تخافش أروح. هاي. ريح. ريح. لاباس؟ لك بردان؟ البس الفيستا تاعك، البس. شوف يا نذير، صاحبك اسماعيل قام بالواجب تاعو زيادة وثبت لنا بلي النية تاعكم كانت صادقة. على هذيك من اليوم راك واحد من جيش التحرير. ها؟ واسماعيل؟ نايلي. أنا. ديه ياكل. اه هيا نذير، هيا نو. دايما القرن دوعسو. مصيبة. من النهار الأول قلت لكم اللي هذا الزوج بالك نيتهم صافية. الخبر اللي لحقني ماشي هو اللي قرص، واحد آخر. والطفل وراه. تحكم. لويز. Je vous ai appauvri. Il ne nous reste presque plus rien. Toutes nos terres sont hypothéquées. J'ai utilisé ma fortune à alimenter des associations patriotiques, à en créer d'autres, à corrompre et faire gagner à nos idées telle ou telle personnalité influente, tel ou tel militaire. Les socialistes que nous avons matés vont quitter le pouvoir. Leurs successeurs ont pour vocation la défaite. On me l'affirmait encore l'autre jour à Alger. L'Algérie française se meurt. Pour nous, il est temps de forger des armes aiguisées et tranchantes pour résister à tous les mauvais coups que la trahison prépare. Tu as bien fait, papa. Si nous devions quitter l'Algérie, nous serions de toute manière marqués jusqu'à la fin de notre existence. Marqués par notre incapacité à l'avoir défendue malgré les moyens extraordinaires que nous avions possédés. Je ne me suis jamais laissé leurrer. Nous sommes très différents des Français de France. Nous n'avons qu'une seule patrie, l'Algérie. Notre avenir est ici et nulle part ailleurs. Est-ce que tu comprends, Louise? Oui, je comprends, papa. Louise, pour sauver l'Algérie, nous avons besoin de faire mesurer à ceux qui vont venir au pouvoir notre force. Papa. Laissons de côté le mensonge et parlons droit. D'Anville ne pèse pas lourd jusqu'à présent, mais il fera son chemin. Cela ne suffit pas. Il nous faut tous les D'Anville de l'armée française. Tu es belle. Christian n'est qu'un petit colonel. Les ruisselets font la mer, disent les Arabes. L'armée française est la seule qui pourra trancher un jour entre nous et les politiciens de métier. Une dizaine de Danville, ça fait une dizaine de régiments. Et il n'en faudra pas plus le jour où il s'agira de parler avec Paris un langage clair, précis et convaincant. Que devient Jean-Claude dans tout ça, papa? De toute façon, quand on épouse une fille comme toi, il faut s'attendre un jour ou l'autre à souffrir. Une fille comme moi? Plus belle et plus intelligente que les autres filles. Je serai en service commandé. Oh, je sais, j'aurais dû parler de tout cela avant. Ne me condamne pas, Louise. La présence en Algérie des bons comme des mauvais est une agression en soi, parce que nous occupons la terre. L'Algérie indépendante ne fera aucune différence entre les uns et les autres. Demain, je pense pouvoir avoir une victoire personnelle. Danville m'a demandé de guider un de ses commandos sur la trace d'une forte bande rebelle. Mes indices me font penser qu'il s'agit de Tepti. Je ne le raterai pas, il faut en finir. Pour une fois, j'aurai l'armée française entière à ma disposition pour ma petite vendetta personnelle. Dis plutôt que c'est avec Christian que tu veux te mesurer demain. Avec le fils de l'Aïd. Pourquoi pas oublier cet assassin? Ce n'est plus de ton âge de courir les djebel. Il me voue une haine inextinguible. S'il me trouve, il m'abattra. S'il n'y arrive pas, c'est vers les miens qu'il dirigera son arme. Je dois prendre les devants. Est-ce la seule raison, papa? Une des raisons. Louise. Allô? Allô? Colonel, je voulais vous dire que je suis très confuse pour... Oh, vous devez être adorable comme ça. Il m'a semblé vous avoir entendu dire que vous partez pour Constantine samedi après. Oui. Je tenais à vous apprendre que je m'y rends également le même jour. Bah, Je descendrai au Cirta, seule. Je serais heureuse de pouvoir vous présenter mes excuses. Oh, je serais ravi. Vraiment. Vraiment ravi. Au revoir. Bonne soirée. جنوده جلاب وجماعته مازال ما قطعوش البحيرة، ولازمهم يعقبوا على الوطا، ما عندهمش طريق واحد اخر. ثم كما تعرف بانوا الطيارات. اسمع جماعة، السلاح لازم يلحق بلاد قبيل مهما كان الثمن. جلاب لازم يعقب. هيا. تمشى تمشى، هاي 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 هاي، مشي مشي. ازرب ازرب ازرب. بدر الدين تحت، اطلع. مشي. نباتوا هنا الليلة. دحوا نظم الحراسة. عم يضربوا بعيد. Josiane a téléphoné. Elle me dit que sa famille envisage de déménager pour Beaune. C'est le moment de garder notre sang-froid et de nous arc-bouter en serrant les dents. Ceux qui décampent sont des déserteurs. Beaune. C'est pas loin. Beaune, c'est le port. Il y a de fortes chances que ce soit votre salopard qui bouge là. Vous allez nous aider? Pensez-vous sérieusement que je vais me débiner? J'ai un quintal de bonnes raisons qui m'empêchent de me dérober. Il faut en finir. Pourquoi ceux que nous poursuivons n'ont pas pris la direction des djebels boisés vers l'est? Ils ont de manière incompréhensible continué vers les espaces plus ou moins dénudés de cette région du Madre. C'est pas normal. C'est là qu'il veut nous entraîner. Il est où le piège? Fritz! Yeah. Vous prenez 20 hommes. Vous partez avec le docteur Lucien. Vous suivez ses conseils. Exécution. Zu Befehl. Allez. Los, Männer! Avec moi! Hop! Hop, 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 hop! Voran! Go! J'espère que vos hommes seront à la hauteur. On compte sur vous, docteur. Il faut en finir. Eva! Au pied! Vous jouez aux soldats. Ils se démerdent. Allez! Allez, on se casse. Allez, allez, allez. Allez, Lucien, allez. Allez, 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 allez. À terre! À terre! On se pose ici. Radio! Radio! هم لاحقين. ماشي ماشي ماشي. نذير. مع الحيط مع الحيط. مع الروشي مع الروشي مع الروشي. Allô, Merlin Bleu, commencez à piquer sur moi, je vous donnerai le top à la verticale. Partez! Partez! نذير. Allez. حريز حريز. سجل اسمه مع الشهداء التاريخ تاع اليوم. الله أكبر. هيا. قاعد اطلع. أنا بقى. Dites-moi, sans précaution et une écharpe rouge. Elle est planquée dans la brousse. Les gens ont besoin de savoir exactement où est leur chef. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Vite. دحو. Vite. Vite. Lucien! عبد الوهاب، كتفوه وطلعوا لفوق. À genoux. À genoux. هيا اطلع اطلع. T'es petit, tu gagneras pas. دعاء لوجه الناس. السلام عليكم. Assis. Détends. هيا اتحرك. Bouge, bouge, vite. Bouge. Viens. هيا. ما تخافش. حريز. نيلي. نيلي. نيلي ما تخافش. نيلي. من الله. طيارات الارض. بويا جابوه. طلعوا. حطوه هنا. فك له يديه. بويا، واش راك تقول؟ دحو، فك له رباط. Debout. Va rejoindre les tiens. Va-t'en. Laisse-moi voir ta blessure. Tu veux voir ma blessure? Pendant des années, tu as profité de mon bien. Ta bande a assassiné toute ma famille. Tu as obligé le pauvre Maïdi à envoyer des tueurs sur mes traces. Tu t'es fait le chien de chasse de ceux qui me poursuivaient. Tu veux me soigner? Dégage! Attends! Dahou. C'est quoi? Tiens. Lis. Papier d'expropriation. La loi est ainsi faite. Je n'ai été ni ton ennemi, ni celui de ton père. J'ai simplement défendu mes intérêts. Tu as pris notre part sur la terre d'Allah et tu nous as exclus dans la rocaille et le sel. Au fond, c'est une vieille histoire. راكم خسرتوا. Disparaît. اسماعيل، الاخضر. طيب خليته يروح هكذا بلاك يكشفنا، بلاك يكشفنا ثابتي. شاد الصوت. هم يعاودوا يقصفوا وقيلا. دحو. ما نديروش فيه الامان، يقدر يخدعنا. أنا بعثتهم يعسون بعيد. نبدل الموقع. سلاح. سلاح. بويا لاباس؟ لاباس لاباس. ترى حكاية تحركوا جماعة. خفوا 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 خفوا. حريز. هاي. تولي قائد المجموعة. أنا؟ أنت تديوهم تحاول تكسر الحصار من جهتنا، واحد ما يعقب إن شاء الله. توجه للمقر. إن شاء الله. تهلا في روحك خويا. السلام عليكم. هيا عبد الوهاب. علي. فهمتي؟ نتلاقاو في المقر. إلا ما كتبش ربي تعرف وين نتلاقاو. هاي جاك هذا الرصاص. في الجنة ورجع. تهلا فيها. حريات. استحفظوا بها. ربي معكم. تأتي. أنا حاجة حيرتني ما فهمتهاش. القاوري لوسيان، أنت من صغرك حبيت تنتقم منه، النهار اللي حكمناه وصار بين يديك أطلقته. علاه؟ ورجع خويا، إني كنت مخبي له رصاصة. صح المعركة تاعنا أكثر من لوسيا، أكثر مني وأكثر منك، أكثر من الصبيحة. راهي المعركة تاع الجزائر. لوسيان قتلته ولا خليته واش راح يزيد؟ أنا خليته حي باش يموت 100 خطرة في النهار ويلحق الخبر بلي هم خسروا الحرب. أعطيلي registre تاع الشهداء. ورجع خويا امشي يحطوا ليه حملنا هاد الجهة. تحرك.